Meic guayna bam khou latlam akhatna tithaylou dat ni e. Mi kiu thu ntaw aniu kandih khou pat bammei ravpian, aniu ruina COVID-19, coronavirus ruina tiipat bammei ravpian sei ruina tingkum rambu hei aniu ta guang the. Meic lung khou sa mak khou hei kandih India tuang kandih kabam kathuicna khou ntaw hei black fungus twmei tuang ravpian ta ra khou laina khat hei aniu khou pat datna bam e. Kumna hei aniu medical term khou mucormycosis twni kaw e. Meic guayna ruina black fungus twni kumna ni layna ni thayna e. Mei tuang black fungus hei taw hei pat datna aniu khou COVID tuang ru khou mei ruina towlou datna theihmei azuh ni pat ka the. State baih baih thangc ni mpeyna pat bammei aniu social media khou photo thaku bammei rapmei guay ni how e kan tan the na ning e. Kumna mi hei doctor nunc pang, akhatni scientist nunc pang ruina akumhna mei tuang black fungus hei akumh pat dat tuang cho twmei hei aniu ningtingmei guay rui phuzaumei ganv khou thau rey khou tu COVID naumei nunc guay khang oxygen tiimei, oxygen tuang mask samei ta the, face mask twna oxygen tiimei tuang face mask meic muang khou gumna na kaniw khang tiimei tuang oxygen mask twna nai. Mei tuang mask tei phuam tibi ganv khou ruina na runna si bam ti tuang thu mei tuang mask khou tei phuam tina mei tuang black fungus hei la tuang e twna ningloumei tuang ni nai. Mei khou ni chumhmei azuh ni nai. Kaneimei khou oxygen tiimei ganv khou humidifier twna khat, dui tuang khat bluk blukna kumna bammei khat how puni. Oxygen tuang khou kaputna bammei khat dui tuang sro kapaeng khou kabuang khat thaenglouna mei tuang dui tei luai gay datmei ganv khou, sin dat datmei ganv khou dui tin phuammei sinlou khou ruina mei tuang dui khou ruina taw sa bammei tuang black fungus hei la tuang khang e twna ni kumna ni lwmna ni bam khwan e. Kummei tiki ataw hei asa makmei khou twmei ta the. Phu guangmei ganv khou aniu meic guayna ruina sinswmei tuang face mask hei, phey rui kasiamhmei tuang face mask aniu run bammei hei, mi hei aniu tingsaeng tingsaengna runmei phuam sinina zaeng kanei nei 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 thum thum runzing runzingna runmei khou ruina mei khou ruina mei tuang black fungus twmei tuang ravpian hei ni naw kadai swanmei khou rui pat the twmei hei taw hei thay pat the. Hei zaeng khou ruina aniu ruina sinswmei face mask hei surgical mask bam puni, phey tuang mask bam puni, khwang nei khwang nei aniu piulou puni tei thu kumna sau chuyna saulou tu khang kage nai the. Saulouna phui the twmei ganv khou ta aniu rui ngammei tei thu istri ni taklou dat nuh e. Kumna aniu tuang luan khou kumna ngammei tei thu mei tei rui gay lan the. Kumna ngam mak puni aniu face mask hei kaikhunc khou khatni charai khang swna aniu kasing gayna lou khang ni nai the. Saulou dat, huang dat, saulou dat, huang dat twna aniu rui sinsw bammei muang khou gum bammei tuang mask hei mei hei aniu e. Meic thula la paloumei tuang, meic tei paloumei tuang, or meic tei katheiloumei tuang, meic kumhmei tuang phuammei tei kalam swna aniu rui sinsw bammei tuang face mask khou ruina taw sa bammei tuang black fungus hei mei hei ruina mei tuang laina hei karik e towlou datna aniu nukuang khou towlou the, nukuang khou mik khou talouna taw hei mpeyna khat si simei tuang condition khou ni kumna nai bammei azuh ni nai e. Kalam thamei hei kaganv chana zauc chuyna thaylou mak ge tei thei mik khou gut tei mik hei kumna how dat nuh makna tiatmei tuang ryanramei tuang ni nai the. Nukuang khou lou nukuang hei kumna meic rau sa rui khou meic pum tuang zan tei guay hei tu mai ngam gutmei tuang hei, hei kumna mei taw sa bammei tuang black fungus, mucormycosis twmei tuang mei tuang ravpian hei ni kumna taw hei ta thau bam da the. Mei zaeng khou rui meic guayna sa karuh sa kamei tuang guay ta aniu piu chuyna piulou khang kage nai the. Diabetes naumei khou mei tuang mucormycosis hei nina nau ran nau tan ni diabetes nai COVID naulou twmei nunc guay khou mi hei diabetes rui kadam kalam swna pat tuang e twna ni ninglou tuang khwan e. Kummei tiki ataw ningting ningtingmei guay rui phu gut pi ganv khou mei aniu ta mask phuammei, face mask sinsw khou ruina mei khou rui phuammei khou rui ni pat re twmei hei ni kumna thay pat the. Mi zaeng khou ruina aniu meic guayna kalam thayna chekchinlou khou ping khang ram mak ge thei, meic guayna ta tipinna kapinmei tuang lat bam ram mak ge. Kummei tiki thu meic guayna mei tuang ningting thay chamna mask hei aniu guay piu bam the. Kummei tiki thu thanna ni piulou khou, sou katuplou khou, khwang nei khwang nei tang e tei sin nu twmei hei ningtingmei nunc guay tuang lat swna ni kumna nai the. Aniu mei tei ngam mak bam sini at least zana khat khou swlou kummei tuang mask hei thu aniu gang lana soulou rap lana phui chuyna phou phuiloumei tei aniu piu dat khang kage nai e samei hei kumna meic guayna khou kumna information hei tii datmei tuang the.